Moie Kanner! Haut ass Thema Gaart. D'Lea an ech, mir ware scho ganz fläisseg am Gaart. Mir wollten iech weisen, wat mir allen zwee an eise respektive Gäert gemat hunn. A vläicht ass jo déi eng oder déi aner Idee fir iech selwer derbei, wat dir nomaache kënnt. Wat mëss du do? Ech planze grad. Fir d'éischt netz de mol de Buedem. Jo, an dann planzen ech. Wat planz de dann? Zalot. Weess de da scho planzen? Jo, do dranner. Déi has de eng Kéier geséint. Do has de Som dra gemaach. Wat ass dann aus dem Som hei erauskomm? Zalot. Kleng Zaloteblieder, gell? Ja. An déi muss mer elo auserneen huelen an hei an de Buedem man. Da kënnen déi grouss ginn. Hei hat mer vill Somkäre beienee geluecht. Hei si elo ganz vill Eenzel Planzen, déi brauchen awer vill Plaz. Muss mer déi auserneen huelen? Awer da man mer d'Wuerzele futti. An da planze mer déi eenzel eriwwer an d'Hochbeet. Sou, an da setze mer schéin Planz fir Planz hei an de Buedem eran. Mer misste mol d'Sylvie froen, wéi hatt dat gemaach huet. Jo. Sou Lea, ech séinen och Zalot, ähnlech wéi s du. Da kucke mer mol weem seng dass méi schéi gëtt. Kuck, wann ee ganz vill Gedold huet, da kann ee just ee Som huelen an deen an de Buedem man. Brauch een en och net ganz déif an de Buedem ze man, well wann een de Som nämlech, wann een d'Zalot bléie léisst an de Som dee fält jo da just op de Buedem, da kënnt en awer erëm, dee brauch ee guer net anzemaachen an de Buedem. Kuck, an dann hei man ech bëssen ähnlech wéi s du, just ech versiche se ganz, voilà. Bëssen auseneen ze man. Lo kucke mer weem seng méi schéi gëtt. Sou Lea, ech man dat ëmmer sou, kuck hei. Mat ganz vill Gedold hëlt ee just eng Plänzchen eraus, ouni d'Wuerzel futti ze man, dréckt een se hei an. Kann een awer och maachen wéi s du, et kann ee se och direkt an de Gaart setzen. Et ass awer elo nach e bëssen ze kal fir déi hei. Si se da grouss genuch, eis Tomateplänzercher, dann huele mer se virsiichteg auserneen, well de Pabeier oder de Karton da ganz mëll ass, da geet dat ganz liicht. Huele mer se auserneen. Dann huele mer frësche Buedem. A mir setze se dran. Da kréien se awer Buedem. Bis bal uewen un d'Blieder. Lo hu mer nach Plaz fir wa se wuessen, kënne mer enker Buedem bäimaachen. Voilà. Vill Chance! Gesäit dat dann no engem Mount esou aus. Vill Spaass beim Nomaachen!